Ja. Tilkomterne uinganersalik. Ujamiinnatsitsinissaq ullumikkut pisumiik aallartissavagut, naatsumut parrunneq. Meeqqat, niviarsiaqqat sisamani arfinili ukiulinni peqataasut, sisamat peqataasutut allaqqapput, pingasut apuussimapput, ataaseq peqataanngitsoorluni. Nummer 3-nngorsimavoq Anita Egede, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Lia Broberg, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavorlu Ayana Jørgensen, Nuuk. Ja, nukappiaqqat 13-iunngitsut. Sisamani arfinili ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq Ataatsiaq Petersen, Qaqortoq. Nummer 2-nngorsimavoq Heinrich Titussen, Qaqortoq. Nummer 1-nngorsimavoq Ruben Lama, Nuuk. Ja. Niviarsiaqqat arfineq-marlunni arfineq-marlunut tungaanut ukiulinni. Nummer 3-ersimavoq Maja Sigurdsson, Nuuk. Nummer 2-ersimavoq Ivana Motzfeldt, Qaqortoq. Nummer 1-inngorsimavoq Uka-Maja Titussen, Qaqortoq. Ja. Ukappiaqqat arfineq-marlunut arfineq-marlunut tamarmik ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq Akuta Broberg, Qaqortoq. Nummer 2-nngorsimavoq. Nuuk, utoqqatserpunga. Utaqqalaati. Nummer 3-nngorsimavoq Akuta Broberg, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Danik Lama, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq Nilas Enoksen, Nuuk. Taavalu. Aap. Niviarsiaqqat qulinik ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq Nikittarnaq Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 2-nngorsimavoq Paninnguaq Larsen, Tiniteqilaaq. Nummer 1-nngorsimavoq Astrid Broberg, Ilulissat. Aap. Ukappiaqqat qulinik ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq Markus Sigurdsson, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Gideon Egede, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq Milu Frederiksen, Nuuk. Aap. Niviarsiaqqat 13-14 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq Aamma uanga Egede Nuuk. Nummer 2-ersimavoq Nadia Enoksen, Nuuk. Nummer 1-inngorsimavoq Dorthea Frederiksen, Qaqortoq. Aap. Nukappiaqqat 13-14 ukiulinni nummer 3-nngorsimavoq Erik Broberg, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Inti Sigvardsson, Nuuk. Nummer 1-inngorsimavoq Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Aap. Nunatsinni container, arnat inuusuttuaqqat 15-19 ukiulinni nummer 3-nngorsimavoq Ria Josefsen, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Katja Thomsen, Ilulissat. Nummer 1-inngorsimavoq Pakkuta Egede, Nuuk. Ja. Angutit inuusuttuaqqat 15-19 ukiulinni nummer 3-nngorsimavoq Ruben Nielsen, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 1-inngorsimavoq Kaspar Ezekiassen, Qaqortoq. Aap. Inuusuttut arnat 18-19 ukiulinni nummer 1-inngorsimavoq Yve Kleist, Qaqortoq. Aap. Arnat inersimasut angajulliit utoqqalinerusarlutik. 35-49 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq. Akornutaanna uinganermuuna takunnittoraluarpaa. Inuusuttut angutit 18-19 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq, Unga Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 2-nngorsimavoq, Kuluup Poulsen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq, Kai Johan Thomsen, Ilulissat. Aap. Arnat inersimasut 20-34 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq, Ivinnguaq Aani Olsen, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Pissartanngorsimavorlu, Ida Nielsen, Nuuk. Aamma. Aammalu 20-34 ukiulinni Demokraatit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq. Pissartanngortumut Ida Nielsenimut tunniunneqassaaq. Taava angutit. Aap. Angutit inersimasut 20-34 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq, Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Nummer 2-nngorsimavoq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Pissartanngorsimavorlu, Ujanaq Tobiassen, Nuuk. Qanakkalerpunga. Aammalu Timersoqatigiiffiit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq Ujarneq Tobiassenimut tunniunneqassaaq. Ullumikkut sassaqi. Taavalu arnat utoqqasaat Aamma ila taanna saqqasoq kukkulaartarami inersimasut angajulliit ila. 35-49 ukiulinni nummer 3-ersimavoq Sofia Rose Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 2-ersimavoq Paninnguaq Olsen, Nuuk. Aammalu nummer 1-inngorsimavoq arnani 20-ni 34-ni ukiulinni nummer 1-imut sekundimik sukkanerulluni Anersaq Olsen, Nuuk. Aap. Inersimasut angajulliit, uani kukkuvoq allaqqanera angutit utoqqasaatittaramikku ilaa. Inersimasut angajulliit 35-49 ukiulinni nummer 3-nngorsimavoq William Egede, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq Pavia Tobiassen, Nuuk. Nummer 1-inngorsimavorlu Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Aap. Taava arnat aatsaat utoqqasaat. 50-inik qummut ukiulinni nummer 2-ersimavoq Niitum Nielsen, Qaqortoq. Nummer 1-inngorsimavorlu Johan Tobiassen, Nuuk. Aap. Utoqqasaat 50-inik ukiulinni nummer 2-ersimavoq Henrik Joelsen, Nuuk. Nummer 1-inngorsimavoq Max Audeberg, Tinterilaaq. Aap. Angutit utoqqasaat angajulliit 60-inik qummut ukiulinni nummer 2-nngorsimavoq Hans Erik Kleemann, Nuuk. Nummer 1-inngorsimavoq Steen Nielsen, Qaqortoq. Massakkut nunatta avataani peqataasoq United Statesiminngaanniit pajumissaamik tunuliaqutipparput tassaasoq Topside. Aap. Taavalu massakkut. Tassa unamminermi kinngusoorsimagaanni ilaatigut uniinnartoqartarami. Kinngusooraluarlutit, makeriarlutit, makisinneqariarlutit, ingerlaqqittut ullumikkut kajumissaamik tunerusuppagut. Siulleq tassaavoq Malik Kleist, Nuuk. Aammalu Sikkerninnguaq Carlsen, Ilulissat. Aammalu Jens Nielsen, Qaqortoq. Tassa kajumissaamik tunerusuttugit unammineq tunivagut. Naggataatigut kajumissaat tunineqartussaq ullormut oqaluppallaarsimalluni panertaasoq aap pilissassaq. Massakkut nakiarnartortusaanermut tunngasut aallartissavagut. Qulini qummut ukiulinni peqataaffigineqartarpoq. Niviarsiaqqat qulini 12-ini ukiullit marluk. Nummer 2-nngorpoq Astrid Broberg, Ilulissat. Aamma itsinngorsimavoq Takillaannaq Jakobsen, Qaqortoq. Taakkunani nummer 2-nngortoq, siulliullugu oqaatiginngitsoorput, nummer 2-nngortoq 4 metersimavoq, nummer 1-nngortoq 6 metersimalluni. Nukappiartai, qulinikkaarluni ukiulinni. Nummer 2-nngorsimavoq, 2 meter, 5 metersimalluni. Markus Sigurdsson, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq, 4 meter 5 metersimalluni, Miilu Frederiksen, Nuuk. Aap, nukappiaq niuersiaqqat. Ukiulinni. Nummer 2-nngorsimavoq, 7,5 metersimalluni. Arnava Egede, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq, 10 metersimalluni. Dorthea Frederiksen, Qaqortoq. Aap. Tassa naakiarnarneqqussaanermi, toriuneqqussaanermilu peqataasut amerlasinnaagaluarlutik malittarisassat malillugu kisimi annguttoqarsinnaasarami 1, 2, 3-nut. Nukappiaqqat 13-14 ukiulinni nummer 1-nngorsimavoq, 6,5 metersimalluni, Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Aap. Arnat inuusuttuaqqat 15-17 ukiulinni nummer 2-nngorsimavoq, 4 metersimalluni, Ria Josefsen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq, 7 metersimalluni, Nivia Abelsen, Qaqortoq. Siornatigut inuusuttuaqqat 15-it ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq. 9,5 metersimasuni. Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 2-nngorsimavoq. 10 metersimasuni. Ruben Nielsen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq. 12 metererluni. Kasper Ezekiassen, Qaqortoq. Nummer Pausinngilaat. Inuusuttut anani. 18-19 ukiulinni. Nummer 1-nngorsimavoq. 4 metersimasuni. Vivi Kleist, Qaqortoq. Pausinnginnissaat qaqittipassaaq. Inuusuttut angutit 18-19 ukiulinni. Nummer 2-nngorsimavoq. 11 metersimasuni. Kaj Johan Thomsen, Ilulissat. Nummer 1-nngorsimavoq. 19,5 metersimasuni. Kuluk Poulsen, Nuuk. Aap. Tassa maani kilisaatasi. Arnat, G-34 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq. 10,5 metersimasuni. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq. 11 metersimasuni. Ivinnguaq Aani Olsen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq. 12 metersimasuni. Aka Nielsen, Qaqortoq. Oh my God. Aammalu timersoqatigiiffiit kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq nummer 1-nngortumik tunniunneqassaaq. Pequsisoqarnianngippat ingerlaqqilerpunga. Angutit. Siuani 34 ukiulinni nummer 3-nngorsimavoq. 17 metersimalluni. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Nummer 2-nngorsimavoq, 18 metersimalluni. Karl Kleist, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq, 21 metersimalluni. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Aammalu sulisoqatigiiffiit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq nummer 1-nngortumut Kunuunnguaq Davidsenimut tunniunneqassaaq. Arnat 35-49 ukiulinni nummer 2-nngorsimavoq, 7 metersimalluni, Sofia Rose Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 1-nngorsimavoq, 9 metersimalluni, Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Aap. Angutit 35-49 ukiulinni. 80 meteriaraluarmat atortissimannginnami salloqi asuliami. Nummer 3-nngorsimavoq, 18 metersimalluni, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Nummer 2-nngorsimavoq, 19 metersimalluni, Hans Christian Olsen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq, 20 metererluni, Wilhelm Egede, Nuuk. Aap. Arnat 50-inik qummut ukiulinni. Nummer 1-nngorsimavoq, 6 metersimalluni, Johan Tobiassen, Nuuk. Aap. Angutit 50-inik 59 ukiulinni. Nummer 1-nngorsimavoq, 10 metersimalluni, Henrik Joelsen, Nuuk. Kvotit 60-inik qummut kjolinni. Nummer 10-nngorsimavoq, 17 metersimalluni. Hans Henrik Kleemann, Nuuk. Massakkut puisinniarnermut tunngassuteqarluinnartoq toqajuneqqusaaneq. Toqaaju. Toqaajullaqqissasoq. Meeqqat niviarsiaqqat quliniitsorulinni ukiulinni. 80 pointersimalluni. Nummer 1-nngorpoq Astrid Broberg, Ilulissat. Aap. Nukappiaqqat quliniitsorulinni ukiulinni. Naligiinnerminni periarteqqinneqaramik. Nummer 2-nngorsimavoq 25 pointerluni. Milo Frederiksen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq periaqqinnermi. 1-nngorsimallugu. Periaqqikkami 175 pointersimavoq. Markus Sigvardsson, Nuuk. Niviarsiaqqat 13-14 ukiulinni. Nummer 1-nngorsimavoq 125 pointerluni. Georgia Frederiksen, Qaqortoq. Oqaatigereerpara malittarisassat malittuit torajuneqqusaaneq taakkiarnarportusaanerlu ingerlanneqartarmata. 13-14 ukiulinniit qummut periasaarpugut, tassa inuusuttut angutit 18-19 ukiulinni. Nummer 1-nngorsimavoq 25 pointerluni Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Maanna tikippagut. Arnat 20.9.34 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq, 80 pointerluni. Mona Jensen, Sisimiut. Taavalu etsinngortoq-toonngortorlu siullermik periarnarmini naligiissimagamik periaqqinnarmini nummer 2-nngorsimavoq. Ida Nielsen, Nuuk. Periaqqinnarmi nummer 1-nngorsimavoq. Periaqqinnarmini 80 pointersimalluni Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Timersoqatigiiffiit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq aamma tunniunneqassooq. Angutit 20.9.34 ukiulinni. Unammingaatsiarsimapput inissinniullutik. Inissinniunnermi nummer 3-nngorsimavoq. 80 pointerluni tassa inisseriarnermi. Nikisluk Poulsen, Nuuk. Inissinniunnermi nummer 2-nngorsimavoq. Jesper Nielsen, Sisimiut. Inissinniunniattaqanngittumik nummer 1-nngorsimavoq. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Aamma Timersoqatigiiffiit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq tunniunneqassooq. Arnat 35.49 ukiulinni. Nummer 1-nngorsimavoq, 25 pointerluni. Sofia Rose Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Angutit 35.49 ukiulinni. Etsinngorniuttoqarsimavoq. Inissinniunnermi nummer 2-nngorsimavoq. 25 pointerluni. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Inissiiniunnarmi normu 1-inngorsimavoq. Pavia Tobiassen, Nuuk. Nunatsinni kommentaarnerit uinnganersaanni ingeqqilaariarlunga. Arnat 50-inik qummut ukiulinni 25 pointerluni nummer 1-inngorsimavoq Johan Tobiassen, Nuuk. Aap. Angutit 60-inik qummut ukiulinni nummer 1-inngorsimavoq 175 pointerluni Hans Erik Kleemann, Nuuk. Massakkut ataasiakkaarluni kinngusaarneq tikipparput. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi qulini 12-inik ukiulinni peqataasoq 6 pointersimalluni nummer 1-inngorsimavoq Milo Frederiksen, Nuuk. Tassa unammersuarnermi malittarisassat malillugit ingerlavugut. Arnat inuusuttuaqqat 15-17 ukiulinni peqataasoq 44 pointersimalluni nummer 10-nngorpoq Pakkutaq Egede, Nuuk. Angutit inuusuttuaqqat 15-17 ukiulinni nummer 1-nngorsimavoq 90 pointerluni Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Peqataasut kingusaarnermut. Arnat 7-34 ukiulinni nummer 2-nngorsimavoq 66 pointerluni Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq 153 pointerluni Ivinnguaq Ane Olsen, Nuuk. Aamma Siorsoqatigiiffiit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq Ivinnguaq Anemik tunniunneqassooq. Aap. Angutit 7-34 ukiulinni nummer 3-nngorsimavoq 130 pointerluni Sinni Tobiassen, Nuuk. Nummer 2-nngorsimavoq 152 pointerluni Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Nummer 1-nngorsimavoq 180,5 pointerluni Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Aamma Siorsoqatigiiffiit Kattuffianni tunniunneqartartoq Tuukaq Ujarnemut tunniunneqassooq. 252 pointerluni Kunuunnguaq Davidsen. Ujarneq 280,5 pointerluni. Uangalu 300-usallaq. Pausertitsiniajunnaarnissaq soorlu. Angutit 35-49 ukiulinni. Arnat. Arnat 35-49 ukiulinni. Nummer 2-nngorluni. 24 pointersimavoq. Sipanta Koto Nuuk. Nummer 1-nngorsimavoq. 55 pointerluni. Angerlaq Olsen, Nuuk. Suli, aamma uku aammakkorpassuit suliilai, suliilai. Angutit 35-49 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq William Vincent Ingi, Ingi. 120 pointerluni nummer 3-nngorsimavoq. Vincent Ingi, nummer 3. Taama isumaqatigiissut. Nummer 2-nngorsimavoq. 113,5 pointerluni. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Nummer 1-nngorsimavoq. 137 pointerluni. Pavia Tobiassen, Nuuk. Taavalu ajumissaamik tunerusupparput. Malittarisassat inuutsilaaramik kisianni kajumissaamik tunissavarput tassaasoq Nadia Enoksen, Nuuk. Massakkut iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq. Aap, ullumikkut ujaminnannerit tamaani killikkallarput, iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq aqagu tunniunneqassammat. Aqagu arfineq-siamaniit maqittarlugu parrunneq aallartissooq. 13-inik ukiulinniit aallartissivarput. Ullumikkut qujanaq. Aqagu takeqqissuugut. Ja. Ja, taamaasilluta sapaammi aallakaatitsinerput. Ullumikkut naatsumik parrunnermi unamminerit naammassineqareersullu akissarsitsinerit naammassineqarput. Ujaminnattut soorunami aamma unammeqataasut allat tamaasa maanngaanniit pilluaqquagut. Tassa aqagu ataasinngornermi maqittarluni parrunneq ingerlanneqartussaavoq. Tassa KNR-ip aamma timersoqatigiit kattuffiata suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaannik allassimasoq, tassa 18-ilereersimasut unammineri taamaallaat aallakaatinneqartartussaasut ilisimatitsissutigisarparput. Taamaattumik aqagu ataasinngornermi unamminerit tassa maqittarluni parrunneq ingerlanneqalerpat aamma pissanganartoqartussaavoq, naatsorsuutigaarpullu uku ullaakkut aallartittut unammineri apeqqutaallutik qanoq sukkakannersumik ingerlanneqarnersut. Taakku aallaavigalugit 18-iniit qummut ukiullit aallakaatitsivigiumaarpagut. Ullumikkullu uagut maanngaanniit Qaqortup saavaninngaanniit aallakaatitsinerput naammassivarput. Ullumikkut qujanaq isiginnaarassi, aqagu isiginnaaqqinniarisi.